Herkese merhabalar. Belçika'ya Göç YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu haftaki videomda Belçika'da iş arama süreçlerinde sizlere yardımcı olacak tüyolar vereceğim. Bu tüyoları da ben kendim de son bir aydır gitmiş olduğum eğitimdeki koçlarımdan öğrendim. Belki aralarında bildikleriniz vardır. Benim yenice öğrendiklerim oldu. Hadi o zaman başlayalım. Ben eğitimi VDAB aracılığıyla aldığım için VDAB de Belçika'nın resmi iş ve işçi bulma kurumu olduğu için kendi web sitelerindeki profilimizin güncel olmasını epey önemsiyorlar. Ben de daha önce ara ara interim ajanslarından fazlaca çağrı aldığım dönemlerde bunun neden olduğunu merak etmiştim. Bu sır perdesi de çözülmüş oldu almış olduğum eğitimlerde. Şöyle ki VDAB'de bir profiliniz yoksa öncelikle mutlaka gidip bir profil oluşturun. Hemen şimdi VDAB'nin web sitesini açıyorsunuz. It's Me arayüzü aracılığıyla bağlanıyorsunuz. Daha sonra main profil bölümü var. Benim profilim. Orayı açtığınızda sizin belki doldurmuş olduğunuz bilgiler geliyor ama özellikle eğitim alanlarınızı daha önce gidip VDAB'ye bir dosya açtırdıysanız onları da görebiliyorsunuz. Onları düzenlemek sizin elinizde. Dil bilgilerinizi ekleyebilirsiniz. Belçika'ya geleli belki 3 sene oldu, belki 2 sene önce, 1 sene önce o profiliniz güncellendi. Ona göre bir dil seviyeniz vardı. Şimdi onu yükseltebilirsiniz. Bunun dışında o profilinizde diyelim ki buraya geleli 4 sene oldu. En son bırakmış olduğunuz işte title'ınız çok başkaydı, şimdiki çok başka. İşverenler sizi orada gördüğü zaman ilk başta son yaptığınız işi ele alacağı için son title'ınıza göre arıyorlar. Mesela şu an McDonald's'ta çalışıyorsunuz ya da şoförlük yapıyorsunuz geçici süreli. Bu kez bu tarz işler için aranıyorsunuz ama asıl mesleğiniz avukat örneğin. O zaman profilinizin üst kısmına mutlaka bunu belirtin. Ben eğitim alırken cep harçlığı olsun diye ya da işte pratik yapabilmek için böyle bir iş yaptıysam da şu an dilim şu seviyede ve background'umda bu meslek var. Bu yüzden bu alanda arıyorum. Ya da kariyer alanınızı değiştirmiş olabilirsiniz. Örneğin işte ben maliye mezunuyum. Daha önce teknik satış yöneticisiydim. Ancak şu an lojistik alanında eğitim alıyorum. Bu yüzden lojistik işleri bakıyorum. Bunu belirtebilirsiniz. Ama mutlaka oradaki profil bölümünde kendinizi güncelleyin. Fotoğrafınızı koyabilirsiniz. Soft skills'larınızı mutlaka doldurun diye ısrarla söylüyorlar. Ona CV bölümünde geleceğim. Ve orada yayınla bölümü var. Mutlaka CV'nizi yayınlayın. Yayınladığınız zaman otomatik olarak bütün interim ajanslarıyla ve VDAB ile çalışan tüm diğer firmalarla bu CV paylaşılıyor. Ve buna göre de epey çağrı alıyorsunuz. VDAB kısmı bu şekilde. Yine bize eğitimler esnasında CV ile de ilgili geri bildirimlerde bulunuyorlar. Hatta beraberce CV'mizi güncelliyoruz. CV'mizde soft skills ve hard skills kısmının dolu olmasına çok önem veriyorlar hocalarımız. Bunu işe uygun olarak güncellemeniz gerekiyor. İşte satış pazarlama ile ilgili bir iş yapacaksanız çok başka tabii ki orada soft skills gerekir. Ama teknik bir iş yapacaksanız çok daha fazla. Ya da mesela bir yerde takım oyuncusu yazacağınız yer vardır. Ya da diğerinde zelfständig, tek başına inisiyatif alarak çalışmak konusunda daha başarılı olmanızı bekleyebilir. Yani iş ilanına göre güncelleyebilirsiniz ama CV'nizde mutlaka bulunması gereken şeyler Belçika'da toplu taşımada sorun olduğu için ehliyetiniz var mı? Ehliyetinizin A mı B mi C mi? Onun dışında dil bilgisi mutlaka. Kaç tane dil biliyorsunuz? Hangi seviyede biliyorsunuz? Soft skills, hard skills dedik. Eğitim geçmişinizden bahsederken uzun uzun eğitim yazmayın dedi hocam. İçeriğinizi. Çünkü bazen ben de bu yanılgıya bir düşmüştüm. Şimdi maliyenin burada bir karşılığı yok. O zaman altına yazsam mı dersleri falan, yani uzun uzun değil tabii ama nasıl bir içeriği olduğunu, buna gerek olmadığını söyledi öğretmenimiz. Ve eğer CV'mizin 2 bölümden oluştuğunu düşünecek olursak diyelim ki sol tarafta üniversiteyi yazdık, hard skills yazdık, soft skills yazdık, dil bölümünü yazdık işte. Bu arada adresinizi de sadece belediye posta kodunuzu yazmanız yeterli. Açık adresinizi vermenize gerek yok dedi öğretmenimiz. Koçumuz ya da sağ tarafta da deneyimlerinizi yazarken diyelim ki yine buraya geldikten sonra bir deneyiminiz yok. O bölüme mutlaka başlık olarak
Opleidingen en Ervaringen olarak düzenleyin ve altına sadece hani iş deneyiminizi diyelim ki 2021'de kaldı en son ve çalışmıyorsunuz ama burada işte ne bileyim kurslara gittiniz, kendinizi geliştiriyorsunuz. Onu da tepeye yazın ki CV'nizi eline alan kişi işte hani en son 2021'de kalmış bu insan demesin. Bundan sonra gelmiş buraya bu kadar zamandır da eğitimle meşgul, çalışmaması normal diye düşünsün dedi eğitim koçumuz. CV bölümünde de sanırım bahsedeceğim şeyler bunlar. Bir de profilinizi kısacık tepeye bir açıklayın der. Hani sen kimsin, ne yapıyorsun, ne istiyorsun? Böyle çok az 3 cümlelik kısacık bir girizgah. Yine deneyimlerinizin altında da açıklama yazacaksanız onu da çok kısa ve basit tutmanızı öneriyor yine eğitim koçumuz. Sanırım CV ile de ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Yine ama bir şey daha ekleyeyim. İngilizce ise mesela CV'yi felemenkçe oluşturacaksanız o zaman bütün oradaki şeyleri, başlıkları da hani felemenkçe yazın. Yani birazcık İngilizce, birazcık felemenkçe olmasın. Hepsi tek dil olsun. Ya zaten böyle yapar herkes de ama bazen hazır template kullanınca ister istemez şey olabiliyor. Hani orada İngilizce kalmış, sen altına felemenkçe doldurabiliyorsun falan. Evet, bu kadar. Eğitim koçumuzun çokça bahsettiği bir şey daha var. Elevator pitch. Burada 30 saniye ile 1,5 dakika arasında bizden yine kendimizi anlatan, kim olduğumuz, bu videoyu neden çektiğimiz, hobilerimiz, geçmişimiz, deneyimimiz ve şu anda da ne istiyoruz, hangi alanda iş bakıyoruz. Buna dair böyle bir video çekmemizi öneriyorlar. Bu videoyu da herhangi bir platforma yükleyip linkini de yine CV'mize yapıştırmamızın güzel olacağını söylüyorlar. Ve bu konuşmanın da mümkün olduğu sürece doğal olması gerektiği yönünde bir geri bildirimleri var. Çünkü hani ben bir konuşmayı ezberleyip onu çok akıcı bir şekilde konuşabilirim. Bu sayede de bir ilk görüşme şansı elde edebilirim ama oraya gittikten sonra takılacaksam eğer özellikle dil konusunda bunu bildiğim kadarıyla doğal akışta yapmak daha doğru olacaktır. Ama hani heyecanınıza yenik düşmemek için tabii ki ilk intiba önemli olduğu için de bu konuşmayı önceden hazırlamak, konuşma metnini tabii ki kıymetli. Aynı zamanda LinkedIn profilinizi de güncelleyip yine ya tamamen felemenkçe ya tamamen İngilizce olacak şekilde yine onun linkini de CV'nize bırakabilirsiniz. Ve DAB'yi güncelliyoruz. CV'mizi nasıl yapacağımızı öğrendik. Varsa mümkünse güzel bir kameramız, iyi bir motivasyonla çektiğimiz bir elevator pitch konuşması. LinkedIn'den bahsettik. Başka motivasyon mektubu da önemli tabii ki. Ama motivasyon mektubu işe göre çok değişiyor. Yani her işe tek bir motivasyon mektubuyla başvurmamız çok mümkün değil. Bu konuda ChatGPT'den ya da işte diğer platformlardan destek alabiliriz ama yine de mümkün olduğunca dil konusunda böyle muhteşem, kompleks cümleler kurmaya gerek yok. Kısa, öz, kimiz, geçmişimiz ne, bu ilana neden başlıyoruz, neden iyi bir adayız ve özellikle firma için ne yapabiliriz, nasıl bir katma değer sağlayabiliriz bunu belirtmekte fayda var. Belçika'da çok kompleks insanlar olduğunu düşünmüyorum. Belçikalıların öyle insanlar olduğunu düşünmüyorum ki eğitim süresince işte çevremizdeki şu an komşular, almış olduğum eğitimdeki hocalarımız o atmosferde ben şunu fark ettim. Mümkün olduğunca az, öz ve net bilgi istiyorlar. Bu yüzden de ne CV'mizde, ne motivasyon mektubumuzda, ne elevator pitch'imizde, ne de yüz yüze geldiğimizde bizden bekledikleri şey mükemmel uzun cümleler, edebiyat parçalamak falan değil. Özgüven, hazır ve nazır olmak ve kendimize olan inancımız ve enerjimiz. Belki 2 aday var. Bir tanesi çok güzel edebiyat parçalıyor ama diğerinin gözündeki ışık daha etkileyici olabiliyor. Bunu unutmayın. O yüzden de yine hocalarımızın söylediği bir şey var. İşveren her zaman beyaz karga arar. Siz bilin ki o beyaz karga hiçbir yerde yok. O yüzden de hemen hemen her size uygun olduğunu düşündüğünüz işe başvurun. Bir gidin konuşun. Ben şu an aktif bir iş arayışında değilim. Ama bu değerli bilgileri öğrendiğim için mutluyum. Çünkü ortalama bu eğitim bittikten sonra bir 6-7 ay kendime bir zaman tanımak istiyorum. Her anlamda toparlanabilmek için.
Belki o süreçte aktif iş arayışlarım olacaktır. O süreçte de eğer deneyimlerim olursa sizinle seve seve paylaşırım. Galiba benden şimdilik bu kadar. Varsa sormak istedikleriniz yorumlara beklerim. Bu videom şimdilik sadece üyelere özel olacak. O yüzden de izlenme sayısının takılmayacağım. Önemli olan üyelerime fayda sağlamak. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.